Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle nasıl detaylı slime, yani bu karbonatlı, yani boraksız tutkalsız slime'ı çok detaylı yapacağız. Yani çok detaylı bir slime yapacağız. Yani hiç kesmeden slime. Başlayalım. Arkadaşlar ben daha önce bunu dökmüştüm. Bu adını siz getirin. Bu deterjanı dökmüştüm. Arkadaşlar benim slime büyük olacak. Çok döktüm çünkü ben. Karıştıralım biraz. Karıştırmakla yani yine senin pek bir şey olmuyor ama karıştırıyoruz. Akışkan şimdilik. Yani güzel bir slime olacak gibi ama çok detaylı yapıyoruz. Karıştırıyoruz. Ve arkadaşlar karıştırdım. Dur karbonat açayım ben. Kaşığımı hazırlayayım. Kaşığımı hazırladım ve içine döktüm. Gördünüz. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Kıvamını alıyor. Keşke şöyle slime'ı çekebilsem. Şöyle durabilir miyim? Birazcık daha karıştırılacak da daha beklemiyorum. Şuradan bir şey alayım da acaba. Şöyle tutturabilir miyim ki? Arkadaşlar buradan görüyorsunuz çok rahat oldu böyle. Çok büyük ve pofuduk bir slime yapıyorum. Yani belki sizin için küçük ama benim için büyük bir slime olacak. Ben birazcık daha uzaklaştırayım. Kamerayı temiz. O da değiyor. Daha benimki değiyor. Oradan ben bir şu kadar daha koyuyorum. Ve koydum. Karıştırıyorum. Beraber arkadaşlar bunun karışması lazım. Daha ne de elimi pisleyeyim. Nedense bu hemen kıvam almadı. Normalde benim bu karbonatlı slime'larım hemen kıvam. Acaba büyük ya. Biraz ekstra karıştırılması gerekiyor. Şöyle. Ben artık slime böyle küçük bu tür çekimleri böyle çekeyim. O bayağı olmuş. 4 dakika olmuş. Nerede var? Bu kadar daha koyuyorum ve yeterli. Çünkü hemen jelleşiyor. O zaman katılaşıyor. Böyle arkadaşlar bunu yaptıktan sonra elime krem de dökeceğim. Bu arada arkadaşlar belki bugün bunu belki bugün atarım. Ve belki hani bir video daha gelir bugün. Ama sadece belki ya da o videoyu yarın atarım. Bakın şimdi yapışmamaya başladı. Kamerayı ayarlayayım. Görüyor musunuz? Harika arkadaşlar. Çok güzel pofuduk bir slime oldu herhalde. Bakalım. Ben bir elimi
koymayacağım. Duyuyor musun sesleri? O böyle elime yapışıyor biraz. Krem sürmeyi unuttum arkadaşlar. Ben biraz krem süreyim elime. Krem sürünce çünkü çok yapışmıyor. Ben krem sürdüm. Bu kremden. Hangi krem sürmeniz yani hiç fark etmiyor arkadaşlar. Daha yapışmayan bir şekilde giriyor. Birazcık daha. İyice yedirdim kremi. Biraz oynayalım ve kapatalım. Bir de yakım çekimi alacağım. Sesleri duyuyor musunuz? Ya harika bir slime oldu. Ben şimdi bu slime'ı elime alacağım. Ve arkadaşlar bakın elime alıyorum ama yapışmıyor. Azıcık yapışıyor. Yani arkadaşlar bu daha çok parmakla oynamak için. Görüyor musun? Belki elimden görmüyorsunuzdur. Boraxsız ve tutkalsız bir slime. Harika oldu. Bakın elden hemen çıkıyor. Ya harika bir poftuklukta. Çok pofidik. Arkadaşlar çok güzel oldu. Videomu like yapmayı, kanalıma abone hala abone değilseniz kanalıma ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Videomu like yapıp kanalıma abone olmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar elimi sileyim öyle. Çünkü elim Arkadaşlar sizi çok seviyorum.